Taappaat taakku unammineranni aallartittussaavoq taavalu uani Unammiffimmi malinnaaffigisatsinni kissasserneq erniinnannguaq aallartittussaavoq. When you take pictures, don't you use the flash? Når I tager billeder, må I ikke bruge blitz. Eqqarsaatigalugu aamma kinguaani taarsiineq aamma malunnartumik Issittormiut unammiuarneq takutittarpaa tassa Nuka Mark Nielsen aamma veteraningulorpoq Issittormiut unammiuarnerani. Suu tassa, inuusuttuararsuullunili immikkut malunnarsereernikuuvoq pikkorissorujussuulluni teknikkigissorujussuuvoq. Taava tassani unamminermi malinnaaffigisassatsinni, Toke Kitvetrifer saamiugami Nuka Mark Nielsen talerpiusoq. Tassani saamik talerpillu imminnut unammisut qanoq arlaatigut sunniuteqarumaarnersoq takujumaarparput. Takusinnaavarput suloqartut assut malinnaaffigineqarluarput, inuppaalussuit maani Inussivimmi isiginnaarput. Tassa massakkut makitsilerput tassani Nuka Mark Nielsen aamma Toke Kitva Rifer. Riferilu tassa makitsilerput tassani. Pissanganassapput unamminissaat qanoq ingerlassanersoq tassalu. Oqaatigisinnaavarput maani Inussivimmi isiginnaartut isaaginnalerput tassa issiaviit ilikkaallattaavaat. Kissasserlutik arsamik anaartaallutik pereerpata unammineq aallartikkumaarpoq. Una, qaninneq tassaavoq Toke Kitva Rifer. Taavalu inga ungasinneq tassaalluni Nuka Mark Nielsen. Tassa Issittormiut unammiuaarnerani iluatsillugu tassa massakkut, medaljet tungaatigut kalaallit medaljet 13-it guldit, taavalu sølvit 16-it, bronzillu qulit, tassa 29-nik medaljenik angerlaasipput tassa ilaartornissaat. Taamatut massakkut isikkoqarput sioraarnerminngaanniit aamma nerrivimmi arsaartartuminngaanniit tassa pissanganassapput. Uanga tassa medaljenik aamma inissisimanerput tassalu kalaallit nummer 4-allarput. Tassa pissanganassaaq maani finalemi medaljet arlallit pissarsiarissanerlugit. Tassa aajuna issiaqatigilaassuara, Nuka Markikkut kissasserneranni, Mika Klask nunatsinni suloqartartut kattuffianni siulittaasoq. Illit uku unammisussat ukiut kingulliit arlallit takusarnikuugatit, una unammineq qanoq ilimasuuteqarfigissavarput? Tassa pissanganarpoq kingullermi Arctic Winter Gameserami Nico Jacobsen, Nuka Markilu unamminikuugami tassani Nuka Mark ajorsarnikuuvoq, taamaattumik ajugaarusunnissaa ilimagissavarput aamma, angajulliunerulaarlunilu Island Gamesimi misilittagaanni iluaqutigalugit, ajugaanissaa soorlu ilimanarsinnaasoq kisianni Toke aamma saamioriarami sungiusarluarsimallunilu pissanganassaaq qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa Nuka Marki inuusuttuararsuullunili immikkut akuersissuteqarneratigut siullermik, peqataaqqaarnikuuvoq. Taamatullu unammisartuunani ingerlaterusaaginnarlugu taanna siuariartornera sumut killippa maannakkut? Tassa massakkut ukioq siorna Island Gamesertoqarami, peqataavoq seniorimi landsholdiulluni. Aamma ukiulleq U19-ini finalerpoq, U17-iinnaagaluarluni taamaattumik, siunissami pinngitsoorata landsholdimi, ukiuni arlalinni ilaanissaa ilimagissavarput aamma uani takusinnaavarput unammeriaasia nukittorujuullunilu salloqittaasarlunilu pisartoq aajunalu krydserlugu inissippaa Toke inorsillugu. Taakkua, salloqittariaqattaarnerit Nuka Markiminngaanniit takunissaa ilimagissavarput illuatungaaniillu Toke. Toke. Nalinginnaanerulaartumik immaqa taamani oqarsinnaagaanni sallarittaarpiarnani kisianni ingerlaannarluni, ingerlarujoorluni taamani inissisarnerat aamma takusarparput, aamma uani takuarput marluullutik sakkortoorujussuarmik periartartut. Uani aamma eqqaasinnaavarput uku arsaaqqat plastikkit sakkortuumik patinneqaramik, qipisutut pisaramik, sakkortuumik patinneqaramik ititsinnissaat ajornartorsiortorujussuusarpoq. Tassa inersimasut unammersuarneranni arsaaqqat meqqunik sanaajusut timmissat meqquinik atortullu taakku atorneqartarput taavalu inuusuttuaqqat unammersuarneranni arsaaqqat plastikkit atorneqartartut taakkulu aamma arsaaqqat ingerlasarnerat soorunami assigiinngissuteqalaarpoq. Tassa assigiinngitsorujuupput aamma ukua angajulliit qinngarilaartarpaat plastikkinik atortariaqarnertik kisianni Arctic Winter Games toqortillugu plastikki atoqqusaasarami allatut ajornartumik taakkua atortarpaat. Utertitseriaasiit taakkua assigiinngitsorujuupput, ingerlaannaq aamma assigiinngitsorujuusarami kisianni ataasinngormalli unammisaqattaarlutik sungiullugit taakkua massakkut atorpaat aamma takusinnaavagut ukua nitsimik qutsittukkut eqqorneqatinneqaramik, kaallutuusillutik ititsinneqartartut taakkua ajornarnerulaartarput aana Nuka Mark toqqallavillugu patikkaluarpaa salloqittaalluni kia anisittorpaa. Tassa. 4-6-imik aana smash ingerlaannaq tassa takusarparput naappallaartunik tunineqarami ingerlaannaq sakkortoorujussuarmik smasherlugu inissittarpaa. Tassa pisarnertut Arctic Winter Gameseqarnerani kalaallit ujaminnanniunnernut anguteqarput. Taavalu inuusuttuaqqat nukarliit ukiuni tulliuttuni takkuttalerumaartussat taakku qanoq eqqarsaatigalugit inuusuttuaqqat tulliuttut qanoq inissisimarpasippat? Tassa massakkut ukua unamminerit saniani Angutivi Berthelsen Kangaatsiaminngaanniit finalerpoq massakkullu pause takusinnaanngilaq qanoq inisseqqanersoq kisianni finalimi angunnera nuannaarutigaarput soorunami Kangaatsiaminngaanniit taamannak ukiuni aatsaat qanittuni unammisalernikuugamik taamannak angusaqarsinnaammata. Aamma ullumi aatsaaqqinnaaq Nuka Marki bronzennanniulluni bronzennap mixed doublertuni aamma kingusinnerulaartukkut doublemmi Victorilu finalimut unammissapput. Kisianni tassa inuusuttuaqqat tullinnguuttut takusalereerpagut aamma suli nukarlerneq peqarpoq Arctic Winter Gamesimut anguttaarumaartunik. Michael Kleist taama nassuiaasinnaammat qutsavigaarput, ukulu unammisut tassa naligiilerput tamarmik arfineq-pingasoraarlutik. Nuka Mark Nielsen pointinik arlalialukasinnik siuaqqaleraluarluni maannakkut naligiilerput tamarmik arfineq-pingasoraarlutik. Maannalu Toke Ketrik Kræfer pointimik ataatsimik siuarpoq. Tassa oqaatigisinnaavarput skærmikkut ukua kisitsisit paarlagapput aat iluarsuaat aatsaarluinnaq. Tamarmik qulingiluaraarput. Uanga tassa pissangatigisat aamma pissangatigisarput tassa massakkut naliittupilussuupput pissanganarpoq. Sætti siulleq. Jep. Siuttuuffigissanera. Nuka Mark Nielsen. Assut smasherillartippoq. Maannalu qulissaa nuanngannalluni. Aammami Toke sakkortuukasimmik smasherisarpoq. Assut sillimallaqqittarami Nuka Mark Nielsen arsaq portunaajallammagu taakkua teqeqquanut inissippaa. Aajuna uani unamminermi aqutsisoq Hans Lyberth Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu arsanik aallartitseriaanermi saava dommerimik taaneqartartoq. Tassani nakkutilliisuuvoq Torben Sørensen. Aana Nuka Mark Nielsen aallarterpoq. Torben Sørensen saava dommeriuvoq. Nuantassaat taamatut unammisut, imminnut unammisut tassa ukua saamiuvoq tassa Toke Kitve Krefer. Krefer saamiuvoq taava Nuka Mark Nielsen taanna sungiusimagunarpaa akeraq tassa talerpimmiit kisianni tassa una finalemi ingerlanerminni massakkut pissanganarpoq qanoq Nuka akiuutsigissanersoq tassa imminnut taakkua. Imminnut ilisarisimaqaat inuusuttuararsuullutillu GM-imi imminnut unammisarput. Inissilluarlugulu Toke Kitve Krefer smasherivoq. Imminnut unammisarnikooqaat taamaattumik imminnut ilisarisimalluarlutik. Kiap sorliit sanngiiffiginerai ilisimaarilluarpaat. Tassa Nuka Mark Nielsen kusanartorujussuarmik arsaq akunnattoorfigingajakkaluariarlugu erorsillugu inissillualaavippaa. Assut Nuka Mark Nielsen periarfissarsiullaqqippoq. Assut. Taanna takuarput Toke Kitve Krefer sakkortuumik smasherisinnaarsuusoq. Aamma malunnarpoq baghåndianut inissinniarsarisaqattaartarpaa. Malunnarpoq akeraa saamiummat talerpiata tungaanut periataallartassuaa Nuka Mark Nielsenip atorluartaraa. Pointit marluinnaat nikingassutaalerput. Anivoq tassalu. Anivoq Toke Kitve. Aqqaneqarluaqqasoq Nuka Mark 16-erpoq. Smasherinerliorluni ammoortuinnaramiuk. Aatsaannaq pointinnappoq Nuka Mark Nielsen, tassa 17-erluni massakkut pointeqartoq, taavalu Toke Kitve Krefer 13-eqasoq massakkut aniseqqippaa, tassalu massakkut Nuka Mark Nielsen 18-eqasoq akeraalu Toke. Arsaq aallarteriaramiuk sakkortunaarlugu arsaq animmat Toke 14-erpoq. Assut baghåndimut inissiiffigineqaraluarluni Nuka Mark Nielsen assorsuaq arsamik uterterteriaallaqqittarpoq. Aamma sakkortunaaqqillugu taamaalilluni Toke Kitve Krefer 15-erpoq, Nuka Mark Nielsen 19-ertoq. Arsaq anivoq, Toke 16-erpoq. Tassa immikkoortoq siulleq naammassiartulerpoq, pissanganarpoq Nuka Mark Nielsen. Siuttunni attatiinnassanerlugu massakkut tassa akiuuttupilussuuvoq Toke Kitve Krefer tassalu. Arsaq anivoq, setbold, 20-16. Arsaq anivoq, suli setboldit pingasut. Pingasuusinnaapput. Tassalu 21-17. Nuka Mark Nielsen Narsaminngaanneersoq sættimi siullermi ajugaavoq. Assorsuaq malunnarpoq saamiunera tassa Nukap atorluartaraa akeqqami taamatut saamiunera tassa takutippaa aamma atorluaaniarsarisarput uani. Kisianni aamma arsartut inissisimaffiginngisaannut teqeqqanut inissiillartattarujussuugami. Taanna assut apeqqutaasarami arsaq teqeqqorpiaanut inissinniaqattaarlugu unammisaq arpatseqattaarlugu taannartaa assut Nuka Markip pikkoriffigivaa. Aammalu smaskiisarnera assorsuaq kusanartumik periataallaqqippoq. Immaqa ilisimatitsissuteqalaarsinnaavoq tassa maani Issittormiut unammiuaarnerani, ullup iluani unammersuarnerit ingerlanneqarnerani aamma sila ulluni makkunani tassa ullaap tungaa Nuuk avannakkanngisummik amerlertoq nittaattukasiulluni tassa snowboardertussat aqagumut nuutsippaat aqqanernut tassalu. Taanna ilisimatitsissutigissavarput. Massakkut. Sætsit aappaat aallartittussanngorpoq. On court number 3, final, female singles juvenile, Pilunnguaq Hegelund from Greenland, playing against Miinannguaq Søholm Petersen from Greenland. On court number 3, umpire Ole Jacobsen, service judge Olav Hansen. Taarsernialerpaat. Nuka Mark Nielsen ukiut marluk matuma siorna angutit ataasiakkaarneranni sølvinnappoq. Taamanikkut Nick Ørbæk Jacobsen B-67-iminngaanneersoq ajorsarfigalugu. Sakkortuumik inissilluaqalugu Nuka Mark smasherivoq. Aamma Issittormiut unammiuaarneranni kingullermi tassa Nick Ørbæk Jacobsen aamma takutitsilluarnikuuvoq tassalu massakkut kinguariit taarsernerani aamma massakkut finalertut takutippaat Nuka Mark Nielsen aamma Tok Fekva Brifarikkut tassa pissanganassaaq tassani kina medaljernissanersoq. Sætsit aappaanni tamarmik taaseqaaqqassatik ingerlapput. Toke Kitva Drifa maanna siuarpoq. Marloraarluni Nuka Mark Nielsen ataaseraartoq. Tassa massakkut naligiilerput marloraarlutik tamarmik Nuka Mark Nielsenip. Arsaq inissilluaqalugu naamik ammutikkuaraangat arsaq aninaajarpoq. Inissilluaqalugu Nuka Mark Nielsen. Saaverpoq. Pointigut naligeeqqilerput tamarmik pingasoraarlutik. Toke Kitva Drifa sætip aappaanni aappassaa siuarsimalerpoq. Sætimi siullermi Nuka Mark Nielsen siuarsimaqattaaginnavinnikoq. Maanna Toke Kitva Drifa siuaqqallattaalaarpoq pointimik ataatsimik. Maannali pointeqatigiilerlutik. Pakasangajaappaa assorsuaq Nuka Mark Nielsen baghåndimut anaasillaqqikkami. Tamarmik tallimaarput. Assorsuaq uku unammisut imminnut ilisarisimalluarpasipput taamatut unamminerminni naliittaqattaarput. Nuka Mark Nielsen uani unamminermi siullermeerluni sætip aappaanni siullermeerluni siuarpoq. Arsaq aniserigaluarpaa Nuka Mark Nielsenip. Toke kiguliaq eqqaamanngilara Nuumminngaanneersoq linje atorneriusoq nalunaarpoq arsaq anisimanngitsoq. Nuka Mark Nielsen siuaqqippoq. Aallarterikkaluani iluatsittuarpallaannginnamiuk. Toki Kitva Drifa aamma angilaartukasiugami arsaq akunnattumik portussuseqaleraangat sakkortuumik masserisaamik soorlu uani. Akunnattumik portussusillit Tokip sakkortuumik tamatigut sakkortuumik akisuaannaramiit. Iluatsinngilaalaarlugu. Nuka Mark Nielsen assut arsanik utertitseriaallartattarami. Smasheriffigineqaraluarluni teqeqquanut inissittarpaa. Aamma una. Amerlanerit immaqa inortugassaat Nuka Mark Nielsenip angumerisaramigit. Assorsuaq periataallaqqippoq. Sakkortunaarlugu. Taamaalilluni Toke Kitva Drifa qulingiluaraarpoq. Nalingeeqqilerput. Arsaq animmat Nuka Mark Nielsen aqqanilereermat minutsi ataaseq oqaloqatigiissinnaapput. Tassa nalinginnaasuugaluarpoq unammisut tamarmik sungiusaasumik aqunneqartarlutik. Ukuuli finalertut tamarmik nunatsinninngaanneersuummata sungiusaasumik aqutsisoqaratik imminnut isumaginngoriarput. Aamma taamatorluinnaqippoq arnat inuusuttuaqqat angajulliit. Inuusuttuaqqat akulliit finalerneranni unammisut Pilunnguaq Hegelund aamma Miinannguaq Søholm Petersen taakku imminnut aamma aqullutik finale ingerlaterujoorpaat. Takussavarput Pilunnguup kissaatini eqquutsissaneraa. Pilunnguaq Hegelund pingasunik kuultinnakkusoqigami. Tassani finalemi ajugaassaguni kuultit aappaat qulakkeertussaagamiuk. Arsaq portunaajallanneqarmat Nuka Mark Nielsenip ajunngivissumik inissippaa. Aamma Nuka Mark Nielsenip arsaq uterteriakkani allanngorartittuaannaramigit talerpiata tungaanut, saamiata tungaanut. Taamaalilluni unammisaanut siumut naatsorsoruminaattarami suata tungaanut arsaq uterteriarneqassanersoq. Toke Kitva Drifa maanna aqqanileraarpoq. Tassa oqaatigisinnaavarput ukua unammisut naammassippata kalaallit aamma unammissat imminnut tassa Cecilia Josefsen Jessenius aammalu Milika Berglundilu. On court number 2, bronze match, number 249. Milka Brønlund. Male doubles junior. Anivoq. Saba Kuki, Kim Kayak Sudloni from Nunavut, playing against Lucas Kapla, Marek Bulrice from Yukon, on court number 2. Nuka Mark Nielsenip arsaq anisillugu arsamik aallartitseriarpoq. Umpire Hans Thorsen, serves judge. Pissangajuittorujussuugami kukkugaluarluni finalemi nuttaa qungujulaaginnartarpoq ilaatigut. Tokep eqqarsaataa ajunngivissorujussuugunaraluarpoq kisianni sakkukinaalaaginnaramiuk. Taamaalilluni Nuka Mark Nielsen pointinik pingasunik siuarpoq. Pointit sisamat siuaqqalissaguni angujuminaattorujussuanngussaaq. Qanilliallaqqippaa. pointit nikingassutaasut marluinnanngormata 2 kg Drifa 13-eraarpoq. Tassa unammingaatsiarput, Noah. Suu. Sætip aappaanni 2 kg Drifa unammilluarnerujussuuvoq, sætimi siullermi Nuka Markip aqutsilluarnerunera malunnarami. Tassalu 2 anisinnerup Nuka Mark Nielsen 16-eraarluni sætip siulleq ajugaarluni massakkut 2 kg Driferit tassa 13-eraaqavoq, pissanganassaaq tassa massakkut. 2 kg arsaq anisippaa. Tassalu pointit sisamanik Nuka Mark Nielsen siuarsimalermat 17-it angullugit angujuminaatsorujussuanngorpoq. Tassalu aamma Nuka Mark Nielsen. Takoqqipparput qanoq arsamik utertitseriallaqqittigisoq. Ilai smasheriffigineqartut unammisaminnut unammisullu tungaanut uterteriartaraat Nuka Mark Nielsenip assut pikkoriffigigamikku sakkortuumik periarfigineqaraangami inoqanngitsup tungaanut assut uterteriallaqqittaraa. 2 kg Drifer 14-eraarpoq. Man må ikke bruge blitz, når man tager billeder. Soorsuaq unammingaangatsiarput. Arsaq anivoq. 2 kg Drifer 15-eraarpoq. Assiliigaangassi qaammallatsitsinersaassuusi. Pointit nikingassutaasut marluinnanngorpipput. Suli angumerisinnaavaa Nuka Mark Nielsen aamma assip ungataatungaani uagut qaninnerugatsigu, 2 kg Drifer sequnngerluni oqqarsarpasissorujussuulluni aatsaannguaq anersaartoqqaalaarallarpoq. Arsaq anivoq. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Nuka Mark Nielsen 19-eraarpoq. Arsaq anivoq. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Suli angumerisinnaavaa tamarmik siuaraaqqalissagunik ataatsip pointinik marlunnik siuarnissaata tungaanut unammissapput. Arsaq anivoq. Aneqqalaalaalaarpoq. Ajunngivissumik 2-kip arsaq utersaartikkamiuk matchbold Nuka Mark Nielsenimut. Arsaq anivoq. Pointimik ataatsimik pissarseqqissaguni 22-moortariaqalissapput. Aninngilaq. Tamarmik siuaraarput, 22-moortussanngorput. Tamarmik 21-araassagunik 23-muussallutik. Taamatut pissapput 30-nik pointinnattoqarnissaata tungaanut naligiinnartaqattaassagunik. Assorsuaq Nuka Mark Nielsen kusanartumik arsaq utertippaa uani. Matchbold. Nuka Mark Nielsen periataallaqqilluni teknikkiippoq. 2-ki aamma assorsuaq unammersuarpoq. Takutitsilluaqaat tamarmik. Ai, tassalu Issittormiut unammiuaarneranni Nuka Mark Nielsen Narsaminngaanneersoq pissartanngorpoq. 2-ki Gitte Drifer Nuumminngaanneersoq ajugaaffigalugu Sætip aappaanni Toki unammilluarnerujussuugaluarpoq. Tassa oqaatigissavarput medaljanik kalaallit angerlaassiilermata tassa massakkut 33-nik medaljaniittoqarpoq tassalu Isertummi unammiorniarneq tamakkiisumik tassalu 15 guldit, sølvit arfineq-marluk, bronzit 11. Tassa unammisaqattaarnerit suli ingerlajuarsinnarput. Final, female singles junior. Cecilie Josefsen Josenius from Greenland playing against Mika Brønlund from Greenland on court number 4. Ajugaanniutivittut. Arnat angajulliit unammissallutik piareersalerput. Piareersarneranni Issittormiuni pissartanngortoq Nuka Mark Nielsen siullermik pilluarit. Qujanaq. Tassa ukiut marluk matuma siorna Nick Ørbæk Jakobsenilu aamma pikkunartukasimmik unammigusi. Ja. Taamani sølvinnallutit ukioq manna guldi, qanoq misigisimanerpa? Nuanneqaaq. Askiaqan nassuiarsinnaapalunga. Aap. Una unamminissaq sioqqullugu qanoq taktikki eqqarsaatigalugu piareersarsimavit? Piareersimaannarpunga qanoruna. Qasiaallisaalaarlunga. Aap. Taavalu Tokip suut sanngiiffigineruneraa qanoq arlaatigut maluginiarsimavigit? Assut imatorsuaq marserpallaanngilara kisianni unammisarneq unamminarlunga. Qanormi unammersuarnerit qanilliartortillugit soorlu aasap kingorna qanoq piareersartigisimavit Issittormiuni unammeqataanissarmi? Sungiusallattaarujoortarpunga sapaatip-akunneraanni marloriarlunga taavalu trænilaarnera fitness. Aap. Qanormi illoqarfinni ilinnut sakkortuumik unammillersinnaasunik unammisassaqartarpit? Ja. Ja. Naligiippajaakkanik sungiusaqateqartarpoq. Aap. Tassa suli finalit ingerlaqqittussaapput, unammersuarnerit naammassinissaannut qanoq illit neriuuteqarpit? Tassa ajugaariarit angisissaasavara. Tassa guldi pingasut. Aa. Ja, ja. Pilluarillu pissartanngorninni. Qujanaq. Nuka Mark Nielsen. Taama nassuiaallatsiareermat malinnaaffigisassavut tulliit taakku piareerput. Cecilia Josefsen aamma Milka Brønlund. Cecilia Josefsen Narsaminngaanneersoq. Maanna Qeqertami unammisartuusoq. Milka Brønlund Ilulissaninngaanneersuuvoq. Maanna Nuummi najugaqarluni. Angajoqqaavi isiginnaariarnikuugamik Ilulissaninngaanniit pissangaqataassaajunnarsippput. Tassa malunnarpoq nunatsinni Issittormiut unammiuaarnerani kalaallit aallartitaasut arlallit angajoqqaat maani Nuummi isiginnaariartut, tassa Nuka soorlu oqaatigivaa aatsaannaq malunnarpoq periarfissaq atorluarneqartoq. Suu aamma angajoqqaaginnaanngitsut soorlu maani suloqarneq eqqarsaatigalugu inuusuttuararpassuit ikiuupput. Taavalu unamminerit amerlasuut isiginnaarlugit. Inuusuttuaqqat ilai ukiuni tulliuttuni Arctic Winter Gameseqataasalernissamut anngukkusussusillit ikiuuttut malunnarpoq. Immaqa aamma taakku maluginiarsimassaajunnarsivaa, suut ukiuni tulliuttuni. Tassa oqaatigissavarput massakkut unammilerput, tassalu Cecilia Josefsen Johnsen Narsaminngaanneersoq. Josenius. Josenius. Taavalu aamma Mika Brønlund. Tassa. Uani tununngasoq tassaavoq Cecilie Josefsen Josenius, ungasinnerulluni Milka Brønlund, unammineq aallartippoq. Milka saamiuvoq. Taamaasilluni uani unamminermi takoqqikkussanngorparput saamik talerpillu unammisut. Cecilie Josefsen ataaseraarpoq. tassani aamma pissanganassaaq taamatut periarfissat atorluassanerlugit tassalu Cecilie Josefsenip Isuniusip. Saamimmiittoq tassalu arsaq Nikala anivoq. Poulsen. Milka taaseraarpoq. Ukiut marluk matuma siorna Milka Brønlund arnat iligiiaarneranni kuultinnappoq. Cecilialu iligiillutik kuultinnallutik. Tassa Noah aatsaat eqqaasaa Issittormiut unammiuaarneranni aamma sunniuteqarnissaa pissanganassaaq meeqqat isiginnaariat aamma nuannaartorinnissanerlutik. Suu aamma maluginiarpara Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi. Inupparparujussuit isiginnaariaqattaarput, meerarpassuit isikkamik arsaattunik aamma isiginnaarput. Aamma tamakku soqutiginninnermut allisaaqataasarput. Milka Brønlund pingasoraarpoq. Ajunngivissumik smasseraamiuk tamarmik sisamaraarput. Kisianni tassa unammersuarnerit qanilliartortillugit Milka Brønlund kanaamigut aseruuttoorluni sungiusarniarnerminut akornuteqarnikuuvoq. Sungiusangaatsiarnerup kingorna immaqa nissut assoroorteqattaarnerisa kingorna aseruuttuuleraluarami, kisianni qujanartumik Arctic Winter Gameseqataanissaminut piareerpoq finalilu angullugu. Tassa timikkut arlaatigut innarlerneq timersortartut akornanni. Aaqqiisariaqassapput, dommerip kisitsisit nuisatitai kukkusuuleraluarmata tamarmik, Milka Brønlund arfinileraarluni siuarpoq, Cecilia Josefsen tallimaraartoq. Tassa ippassaq Issittormiut unammiuaarnerani Demokraatit Kattuffianni allattuunneq apersorakku timersortartut ataasiakkaat innarlertarnermigut tassa aamma Issittormiut unammiuaarnerani tassani maluginiarneqarsimavoq taava Demokraatit Kattuffianni aamma suliniutit sungiusaasunut sungiusariat assigiinngitsut sanngorsarnissaannut eqqartuivoq. Cecilia Josefsen arfineq-marloraarpoq, Milka Brønlund arfinileraartoq. Arsaq aninngilaq, Cecilia pointinnaqqippoq. Assut Milka smasseriffaqqippoq. Arsaq akunnattumik pertussuseqalerniariartoq sakkortuumik atortittarpaa, maannalu arfineq-marlunnik pointinnalluni. Tassa sætti siulleq ingerlanerani naligiittupilussuupput, pissanganassaaq sætti siulleq qanoq naammassineqassanersoq. Ukiut marluk matuma siorna niviarsiaqqanik akullerni Milka Brønlund aamma unammeqataanikuuvoq, taamanikkut inuusuttuaqqani nukarlerni unammeqataasinnaagaluarluni, niviarsiaqqani akullerni unammeqataatinneqarpoq, taamanikkut sungiusaasuusup nassuiaanera malillugu, unammersuartarnissanut tulliuttunut makussarniarlugu pikkorimmat, nukarliunerugaluarluni imminerminiit angajullermik unammeqataatinneqarnikuuvoq. Maannalu Milka Brønlund quleraarpoq, Cecilia Josefsen Josenius qulingiluaraaqqasoq. Tassa Issittormiut unammiuaarnerani aamma timersuutaanni assorsuaq soqutigineqarluartut isiginnaartungaatigut malinnaaffigineqartarpoq. Suu. Milka Brønlund aqqanileraarmat minutsi ataaseq unillatsiartussanngorput. Tassa oqaatigisinnaavarput Inussivimmi unammisut, unammeriaatsit timersuutit assigiinngitsut marluk ingerlanneqarmata, tassalu volleyballertut ingerlappaat taavalu illorsuup affaa sinnerlugu tassa volleyballertut atorpaat baanit massakkullu suloraarlutik maani baanit sisamat finalimut atorneqarput. Tassa pissanganarpoq Cecilia Josefsen Josenius aammalu Michaela Brønlund. Milka. Milka. Milka Brønlund tassani qanoq angusaqassanersut tassalu Milka Saamiuvoq taavalu Cecilia talerpialluni aamma taanna pissanganarpoq unammineq qanoq Milka Brønlund arsamik aallartitsivoq. Pointinnaqqillunilu. Arsaq anivoq. So she said that was her top one over there in a little bit. Oh, let's go to the next show. Ajunngivissumik Milka Brønlundip pointit tallimat kingulliit pissarsiarinerani pitsaasumik arsap iserteriaqattaartarneratigut pointit pissarsiarisaqattaarpai. Maannalu 15-eraarluni. Tappika angajoqqaavi isiginnaartut akornanni qanoruna pissangeqataatigaat. Pissangarpasipput. Joo. Qutsasertoqassagunarsivoq. Milka Brønlund 16-eraarpoq. Louise Geisler, Ilulissaninngaanneersoq, uani unamminermi dommeriuvoq. Servi dommeriulluni aamma Ilulissaninngaanneersoq Alice Lyberth. Ajunngivissumik Milka Brønlundip arsaq uteriartikkamiuk. Presserneqangaatsiaraluarluni angumerinneqartaqattaarlugu. Tassa aamma suloqarnermi sungiusarneqartartut ilagilluinnarpaat, taamatut presserneqarluni arsamik pitsaasumik utertitseriarsinnaaneq. Presserneqarnerup kingorna arsaq inissilluarpallaarnagu uterteriarneqarpat unammisaq massaqaluni imaluunniit inungaanut inissiinermiut pointinnariarnissaanut periarfissinnaveersaarlugu. Tassa aamma sungiusarneqartarpoq. Nunatsinni aamma unammeriaatsit tassa illoqarfimminngaanneersoq Milka Brønlund tassa Ilulissaninngaanneerpoq, taavalu Cecilia Jensenius Narsaminngaanneerpoq, tassa aamma ilaatigut tassani illoqarfimmi unammeriaat akulikitsumik ingerlanneqartarnerani aamma ilaatigut sunniuteqarsinnaanerat tassunga takutinneqarsinnaasarpoq. Suu, tassa ukioq manna Milka Brønlund Nuummi najugaqarpoq. GUX-imi ilinniartuulluni timersornermut tunngasumik taamatut aallussisoqarsinnaalernerata kingorna. Taava ukioq suloqarfiusoq aallartiinnaavissorli assorsuaq sungiusarnerminik pimoorussilluni aallussisoq malunnarpoq. Maani suloqartut sungiusarneranni malinnaasarnitsinni taanna maluginiarparput. Milka assorsuaq ukioq manna sungiusarluartoq, maannalu 20-raaqqalluni, Cecilia Josefsen 12-eraartoq. Tassalu sætti siulleq Milka Brønlund ajugaavoq 21-raarluni, Cecilia Josefsen 12-eraartoq. Unamminermi siullermi malinnaaffigisatsinni takuarput sættimi siullermi pointerpaalukasinnik ajugaagaluaraanniluunniit sættit aappaanni aallartinnerliornermi aamma ajorsartoqarsinnaasoq. Taamaattumik guldi suli Milkamut qulakkeerneqaqqajanngilaq. Ceciliap arsap uterteriartakkani iluatsissinnaasuuguniuk unamminermi uani malinnaanerulersinnaavoq. Tassa malunnartumik ukua unammisut aamma piffissaq siulleq ingerlanerani naligeeriarlutik aamma Milka siuariangaatsiarnera tassani pissanganassooq uani immikkoortup aappaani qanoq Cecilia taanna aaqqinniassanera. Aap. Unillatsiarnerminni Milkap imerfini imaarummat angumminut tunniukkamiuk ataataa tamassa arpaannaq panimminut imertaassooq. Tassa illersuisuunini takusinniarlugu. Aap. Angutaa. Tassa suli sekundit 45 uninngaqqalaariarlutik. Finalemi sætsit aappaat aallartinneqassooq. Sætsit aappaat aallartippoq. Cecilia Josefsen tamatumuuna siulliulluni pointinnappoq. Tassa eqqarsaatigalugu kalaallit suloqartartut kattuffiat ukiut 42 matuma siornatigut aallartinneranninngaanniit kalaallit isumaqarpugut aamma ingerlalluartut. Tassa. Suu, pikkorissorpassuupput maannakkut. Arctic Winter Gameseriarsinnaasunik toqqagassaaleqisoqanngilaq. Tassa ilaatigut pointit marluk Cecilia Josefsenip pissarsiarivai. Tassa ukiuni 70-ikkunni 80-ikkunni ilaasortarneranni tassa soorlu Alfred Damgaard aamma takutippaa pissartaasarnini illersorluartarsimallugu massakkut ukiuni kingullerni aamma kinguariit paarlaanneranni takutittarpaat qanoq siuariartortiginersut. Tassa arsaq uterteriakkat Milka Brønlundip iluatsisimavallaarunnaaramiuk taamaalilluni maanna pointinik pingasunik kinguarsimalerpoq. Ceciliap arsaq uterteriagai pitsannguuminerusut sætsit aappaat aallartinnerani tamatumuuna Milkap ajunngivissumik natermut tutsippaa. Arsaq anivoq. Taamaalilluni Milka aappassaa pointinnappoq. Nalingeeqqilerput. Tassa Cecilia talerpiulluni taavalu Milka saamiulluni taanna periarfissaq ilaatigut malunnartumik periarfissarsiortaraluarpoq Cecilia kisianni tassa iluatsinngitsoortaramiuk. Milkap arsaq uterteriartakkani ajunngitsorujussuarmik aqukkamigit taamaalilluni tallimanik pointinnappoq. Arsaq siulliit pingasut sisamat periartarneranni Cecilia Josefsen utertitserialluaqattaarami maannalu sisamassaa pointinnappoq. Milka Brønlund aallartitsivoq. Arsaq uterteqattaariarlugu massakkut Milka periarfissaq kingulleq. Assut. Taaveramiuk. Eqqarsarluaqattaarluni Milka Brønlund uani unamminermi takutitsivoq. Aamma arsaq uterteriarnerlioqattaajallakkaanni Cecilia Josefsen pikkorilluinnartuugami, qanilleqqiinnariaavoq, singini qileqqaalaariarlugu unammineq nangeqqissuaat. Cecilia Josefsen tallimaraaqqavoq, Milka Brønlund arfineq-pingasoraartoq. Tassa nunanut allanut unammisartut ataatsimoorlutik sungiusarneri akuttugaluartut. Sungiusarnerup tunngavii pingaarutilerujussuaq klubbit naammassisarpaat. Tassa ulluinnarni klubberisami sungiusartarneq. Ukua nuna tamakkerlugu unammisartuusut pimoorulluarlugu aallussisut ukioq naallugu sungiusartartut takutittarpaat sungiusarluarneq qanoq pingaaruteqartigisoq. Tassami aamma taamatut nunatsinninngaanniit unammisartut periarfissat assigiinngitsut ammaaffigineqarnikuupput, tassa Sisimiormiut unammiuaarnerani aamma unammisarnertaat una Island Gamesimi aamma periarfissat taakkua Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunneq eqqarsaatigalugu taamatut. Suu, tassa Miikka Brønlund aqqanileraarmat minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut aamma periarfissiisoqarpoq. On court number 3. Nalinginnaasuuppat sungiusaasuat qunneqartuugunik taanna oqaloqatigiiffissatut periarfissaliunneqartarpoq minutsi ataaseq. Tamarmik nunatsinneersuugamik eqqissillutik anersaartorfigilaaginnarallarpaat imerlutillu. On court number 3, umpire Olav Hansen, service judge Ole Jacobsen. Assorujussuaq tassa nunatsinninngaanneersut allanut unammisartut Issittormiut unammiuaarnerani 2016-imi aamma takutitsilluarput aasiit. Suu assut. Massakkut sætsi aappaat aallarteqalerpaat, tassalu Milka aqqanileqasoq, Cecilia tallimaqasoq. Cecilia Josefsen arfinileraarpoq. Milka massakkut pointinnappoq, tassa Cecilia anisimavoq, aqqaneq-marloqarpoq, tassa Cecilia arfinileqalluni. Tassa periarfissarsiorpoq. Anivoq. Periaraluarpoq, tassa anisillugulu. Massakkut Cecilia arfineq-marloqarpoq, Milkalu aqqaneq-marloqarpoq. Arsaq titarnermut tukkaluaraangalluunniit anineq ajorami, aatsaat tamakkerluni anippat anisussaagami. Cecilia tassa periarfissarsioqattaarnermini pointinik pissarsingaatsiaqanngilluinnarpaa, massakkut tassa Milka pointinnappoq, anisimavoq. Arsaq aninngilaq. Taamaalilluni Milka Brønlund pointinnarpappoq. Aamma tassa teqeqqorpiaanut inissilluarlugu arsamik aallartitsisarneq immikkut sungiusagassaasarami. Taamaalilluni unammisaq nalornisoortillugu arsaq anilernersoq aninnginnersorluunniit. Assigiinngitsorpassuupput suloqarnerup iluani sungiusarneqartartut aallartitseriaatsit. On court number 2, bronze match, match number 253, female doubles junior, Christina Bonnetou, Odin Moni from Northwest Territories, playing against Alice Kwon, Cassidy Turcotte from Alberta North. On court number 2, umpire Heinrich Møller, serve judge Hans Boesen. Anisimanngilaq, taamaalilluni Milka Brønlund pointinnaqqippoq. Pointit sisamat kuultimut. Tassa pissanganarpoq. Joo. Arsaq anivoq. Kisianni Milka siuaqqalluartorujussuugami. Taamaalilluni Cecilia Josefsenimut ajornakusoortorujussuuvoq angummateqqinnissaq. Milka Brønlund 18-eraarpoq. Cecilia Josefsen quleraaqqasoq. Pissanganassapput aamma Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerat tassa ulluffiartut qaangiuppat aallartittussaammata aamma. Suu. Ukua imminnut unammeqqissanersut tassa. Oqaat qallunaatoorlugu immaqa revanche. Aap. Ingerlanneqassooq. Tassa massakkut Milka 19-eraarpoq, Cecilialu aqqanilereerluni, tassa sætsi marluk aappaat ingerlavoq. Arsaq anivoq. Tassalu. Cecilia pointinnartuppoq. Milka massakkut tassa matchbold. Matchbold 20-13, Cecilia. Massakkut Milka periarfissarsiulerpoq matchboldi. Isiginnaartuersaartaassutit. Immaqa aallartitseriarnerit tuuttarsaagunagaat uani unamminermi arsarlianivoq suli matchbold ataaseq. Ai, tassalu Milka periarfissarsioraluartoq Cecilia. Suli tallimanik matchboldeqarsinnaavoq. Arsaq aninngilaq. Milka Brønlund. Issittormiut unammersuarneranni. Arnat inuusuttuaqqat. Unammiuaarneranni. Pissartanngorpoq sættimi siullermi 21-12-imik ajugaavoq. Sættit aappaanni 21-15-imik ajugaalluni. Taavalu uani baanimi malinnaaffigisatsinni unammisussat tullii. Erniinnaq piareersartussaapput tassani ajugaanniutivissallutik angutit inuusuttuaqqat nukarliit iligiiaarneranni Angutivik Berthelsen aamma Victor Langholst. Mika Brønlund aajuna Issittormiut pissartaat pilluarit. Qujan. Una unamminissaq sioqqullugu qanoq piareersaateqarpit Ceciliamut unamminissarnut? Qasulaarama taavalu skadeqqallunga tennis albueqarlungalu skinnebenet tenniseqarama eqqissisimaarnissara tamaat eqqissisimaaqqullunga. Taava imaappoq imerluarlunga nerilluarlungalu piniarsarivunga. Taava uku arsat uterteriaqqattaarnissaat qanoq pinissaat arlaatigut piareersaateqarfigisimaviuk? Soorunalimi unammimmat isiginnaaqqaarsimavara piareersarlunga qanoq taktikkersinnaanerlunga. Taava iluatsissimavara taanna planiliaq. Aap, tassa sættimi siullermi aappaannilu ajugaallualaavipputit qanoq unamminerup naajartornerani misigivit? Ilimaginngikkaluarakku pissangalaarnissara ilimagigaluarakku. Taava tupaallanalaarpoq taama eqqissisimatigisinnaagamma. Immaqa aamma iluaqutaavoq tunuliaqutaanni nipilersuut erinarsoqatigerujorakku. Aap. So, aamma malunnarpoq ukioq sungiusarfiusoq aallartimmat ukiarli sungiusarneq ingerlatingaatsiarpasippat. Suu. Tassa kingullermi malunnarneruvoq qasujaannerusunga kingullermi takorluunnganniit taamarsuaq aamma qasujaannissara ilimaginngikkaluarakku. Kisianni trænerluarsimavunga konditionigillungalu. Suli unamminerit ingerlaqqittussaapput, pulsi siulleq unammilluarna. Qujan. Tassalu kissassissallutik piareersariartorput Angutivik Berthelsen Kangaatsiaminngaanneersoq, Nuumminngaanneersoq Victor Langholst. Unammissallugit angutit inuusuttuaqqat nukarliit iligiiaarneranni Drew Battle aamma Aaron Kwan. Aaron Kwan unamminermi aallakaatitsinitsinni takoreerparput arnat niviarsiaqqat nukappiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni. Iligiiaarneranni unammimmata. Tassani takuarput Aaron Kwan Drew Battle pikkorissukasiusoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Kisianni Angutivik Berthelsen aamma Victor Langholst tamarmik sungiusarluarnikooqaat unamminermi aallarniutaasuni ajunngivissumik takutitsisarlutik neriussaagut.